musim haji yang lepas tuan-tuan, ya tahun ini, ada seorang ibu di Indonesia, dia telefon saya. Dia kata, doktor, saya tengok TikTok doktor tentang tasbih Nabi Allah Yunus ini. Boleh tak saya amalkan? Saya ini menghadapi satu balak besar, ujian besar, fitnah besar. Dia ceritalah begini-gini tuan-tuan. Saya boleh saja, silakan. Lagi baik ketika ini ibu di Mekah, boleh baca dalam Masjidil Haram. Kalau boleh dekat Raudhah. Ibu ni baca tuan-tuan. Bila dia balik ke Indonesia, dia telefon saya. Alhamdulillah, Allah lepaskan saya daripada fitnah ini. Entah fitnah apa, tak tahulah. Tapi dia kata dia kerja satu syarikat besar, ada masalah, 3 orang yang terlibat, 4 orang dengan ibu ini, tapi ibu ini akhirnya tidak terlibat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, malam ini marilah kita cuba pahami firman Allah Subhanahu wa taala yang ringkas, yang padat, selalu kita ucapkan. Cuma mungkin kita terlepas pandang daripada hakikat maksudnya yang sebenar. Allah Subhanahu wa taala dalam surah Baqarah menyebutkan bahawa orang-orang yang sabar apabila ditimpa oleh satu-satu balak, mereka menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Firman Allah Ta'ala ini memang sudah terkenal dan kita dah biasa. Cuma mungkin maksud yang sebenar itu macam mana? Di dalam surah Baqarah disebutkan oleh Allah dalam firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim, wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat wa bassiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Bila kita baca 3 ayat ni, kalau tak salah saya ayat 155 hingga 157 surah Baqarah, maka barulah kita mempunyai maklumat yang asas
Pertama, yang mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ialah golongan orang-orang yang sabar. Tadi dalam mukadimah kuliah saya bacakan orang yang bersabar. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Mereka itulah orang-orang yang terus bersabar karena mencari keridhaan Tuhan mereka Allah. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Mereka membelanjakan harta mereka dengan cara yang terbaik seperti yang Allah ajar. Wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata. Mereka itulah orang-orang yang membalas keburukan orang dengan kebaikan. Wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata. Ulaika lahum uqbad dar. Bagi mereka di akhirat nanti dapat balasan sebaik-baik balasan. Orang yang disebutkan oleh Allah dalam ayat ini ialah golongan ulul albab. Jadi orang yang bersabar bila ditimpa apa-apa juga bala ialah golongan ulul albab. Apakah maksud inna lillahi? Kalau dari segi bahasa kita semua dah tahu. Sesungguhnya kami ini kepunyaan Allah. Hamba kepunyaan Allah. Allah yang Maha Agung. Wa inna ilaihi raji'un, dari segi bahasa kepada Allah kami sentiasa pulang. Jadi biasanya orang ramai dia tahu kita ni kepunyaan Allah, akan balik kepada Allah, iaitu apabila mati. Sebelum mati belum balik lagi. Sebenarnya tuan-tuan, kita ni dipunyai Allah sebagai hamba Allah daripada keadaannya qadim lagi azali. Kerana setiap apa yang Allah telah jadikan, tengah jadikan, akan jadikan, semuanya ada pada ilmu Allah. Jadi bila kita semua ni sudah ada dalam ilmu Allah yang qadim lagi azali, maka kita ni kembali kepada urusan Allah. Sebelum kita dilahirkan ke dunia, sampailah bila-bila 5 tahap apa yang disebut oleh Allah dalam Quran surah Baqarah juga. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa akhyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilahi turja'un. Tahap yang pertama dalam perut ibu, tahap kedua sekarang, tahap ketiga ketika kita sesudah kewafatan kita di alam barzakh, tahap keempat di padang mahsyar, dan kelima di surga. Jadi seluruh proses atau peringkat kejadian kita ini semuanya kembali kepada Allah. Summa ilaihi raji'un.
Jadi jangan kita fikir bila kita mati saja baru kembali kepada Allah. Semua kembali kepada Allah. Kita bercakap pun kembali kepada Allah. Makna kembali kepada Allah, kembali kepada urusan Allah yang maha sempurna. Pendengaran kita, percakapan kita, gerak-gerik kita, gaya wujud kita dan semuanya. Sebab itulah tuan-tuan, bila kita mengaku Allah sebagai Tuhan, maka dua sifat Allah yang sangat penting mesti kita ketahui, kerana dua sifat Allah yang penting ini sentiasa kita perlukan untuk kita hayati dalam hidup. Dalam kuliah yang lepas di sini saya dah terangkan dua sifat Allah yang penting ini. Yang pertama ialah ilahun, yang kedua ialah Rabbun. Dalam ayat 14 surah Taha Allah sebutkan, Innani anallah, sesungguhnya aku ni Allah. Allah menamakan dirinya itu dengan Allah. Lalu disebutkan sifatnya yang penting, La ilaha illa ana, tiada ilah kecuali aku. Kan ilah ini disebut oleh Allah sesudah Allah menyebutkan namanya Allah. Innani anallah la ilaha illa ana. Apa kepahaman yang kita boleh simpulkan? Ialah antaranya ialah sifat Allah ilahun itu sangat penting. Kenapa penting? Karena sesudah disebut innani anallah diikuti dengan la ilaha illa ana. Makna penting mestilah kita ambil berat. Pahami, hayati apa itu ilah. Ilah itu bermakna dalam bahasa kita Tuhan. Tapi Tuhan yang macam mana? Tuhan yang mempunyai berbagai sifat-sifat keagungan, kebesaran, kehebatan yang mesti kita takuti, yang mesti kita sembah. Tidak boleh takut kepada yang lain daripada Allah. Di sinilah tuan-tuan timbulnya kita ini menjadi hamba-Nya. Allah yang maha agung, yang maha besar, yang maha hebat, yang maha berkuasa. Kita ini sebaliknya, yang maha lemah, hamba-Nya yang maha lemah, yang bergantung semata-mata kepada yang takut semata-mata kepada keagungan Allah. Inilah kita simpulkan inna lillah. Di dalam hukum hamba dalam agama Islam ni, zaman Nabi, hukum seorang hamba tu dia tak ada apa hak hidup dia. Makan minum dia pun ditentukan oleh tuan dia. Pakaiannya pun ditentukan. Kalau seorang hamba itu dapat bekerja, dapat gaji sehari sekian, 100 ke 200, itu hak tuannya. Hamba itu 1 sen tak boleh. Apa yang nak dimakan, di mana dia tidur, ditentukan ikut suka hati tuan dia. Ini hukum hamba di zaman Rasulullah. Tapi bukan apa arti tuan-tuan para hamba ni buat sebarangan. Ada di sana sudah disebutkan kewajipan-kewajipan tuan terhadap hamba. Jadi kita ni tuan-tuan menjadi hamba Allah. Itulah disebut innalillah. Allah yang macam mana? Allah yang bersifat dengan berbagai sifat keagungan. Di sinilah kita wajib apa? Wajib memandang rububiyah Allah, uluhiyah Allah.
kita wajib memandang keagungan Allah. Dan memandang ini tuan-tuan, ada dua peringkat sekurang-kurangnya. Memandang dengan akal kita, dinamakan memandang Allah pada peringkat syariat dengan akal. Bila kita pandang seluruh kejadian alam yang begini besar, begini luas, maka timbullah pada akal kita seluruh kejadian alam semesta ini adalah fenomena keagungan Allah. Jadi sekurang-kurangnya pada akal kita termenterilah keagungan Allah. Setiap kita memandang alam semesta ini, bulan, bintang dan apa saja, maka dengan sendirinya kita beriman kepada keagungan Allah. Ini di peringkat apa? Di peringkat zahir, di peringkat syariat, peringkat akal. Itu sekurang-kurangnya. Tapi memandang keagungan Allah ini tuan-tuan, boleh ditingkatkan ke tingkat yakin. Kalau itu tadi tingkat iman. Memandang keagungan Allah ke tingkat yakin ini ialah dengan menggunakan pandangan mata hati atau pandangan roh kita. Bukan kita pandang lagi zahir seluruh alam ini. Yang kita pandang dengan pandangan roh, pandangan hati ialah alam malakut. Di sinilah tuan-tuan perlunya kita memahami dua alam. Alam mulki dan alam malakut. Di dalam Quran ada suratul Mulk yang selalu dibaca di masjid sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Maha berkat Allah di dalam kekuasaannya seluruh alam mulki, seluruh alam zahir. Akhir surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Suci Allah di dalam kekuasaannya alam malakut, seluruh malakut, tiap-tiap sesuatu. Jadi memandang keagungan Allah pada zahir, pada peringkat syariat dengan apa tadi, dengan akal kita, pandangan mata kita, dapatlah ilmu yang boleh membina iman, mewujudkan iman. Tapi bila kita pandang keagungan Allah dengan pandangan roh atau pandangan mata hati, yaitu dengan memandang alam malakut, maka ilmu kita tentang keagungan Allah pada akal tadi yang membina iman, ilmu kita pada akal itu ditingkatkan oleh Allah ke tingkat ke dalam hati. Bila ilmu sampai ke dalam hati, diistilahkan ma'rifatullah. Bila kita dapat mandang keagungan Allah pada zahir dan pada batin dengan akal dan dengan hati, maka iman kita meningkat ke tingkat yakin. Dan ini memang diperintah oleh Allah dua-dua. Tapi kita laksanakan satu saja. Dan selalu kita dengar kuatkan iman, kuatkan iman. Jarang kita dengar tingkatkan iman ke yakin. Jarang. Jadi pada malam ni ambil perhatian. Kita berusahalah, bukan saja kuatkan iman, tapi tingkatkan iman ke tingkat yakin. Kita ambil contoh apa yang berlaku, apa yang telah dilalui oleh Nabi Allah Ibrahim. Cerita ni selalu dah saya ceritakan di mana-mana. Nabi Ibrahim pada satu peringkat hidupnya,
dia sudah kenal Allah, tapi peringkat ilmu pada akal. Dia ingin meningkatkan imannya ke tingkat yakin. Bila yakin, hati barulah mutmainnah, barulah tenteram. Itulah disebut dalam surah Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Ibrahimu Rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ingatlah kamu, kita disuruh faham cerita Nabi Ibrahim, ya, perjalanan Nabi Ibrahim mengenal Allah. Ingatlah kamu ketika Ibrahim AS berdoa kepada Tuhan, ya Allah, tunjukkanlah kepada aku bagaimana engkau menghidupkan orang yang mati. Ini kan berarti Nabi Ibrahim mahu Allah tingkatkan iman dia ke tingkat yakin. Lalu Allah tanya, wahai Ibrahim, adakah engkau tidak beriman bahawa aku boleh menghidupkan orang yang mati? Apa jawab Nabi Ibrahim AS? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ya Allah, aku sudah beriman kerana aku dah ada ilmu tentang kodrat iradahmu, maka aku beriman kau berkuasa menghidupkan orang yang mati. Tetapi kalau engkau tunjukkan bagaimana engkau menghidupkan orang mati, maka dapatlah menjadikan hatiku ini mutmainnah. Maknanya jadikan iman aku ini ke tingkat yakin. Karena salah satu tanda keyakinan itu hati tenteram, hati mutmainnah. Lalu Allah akhirnya tuan-tuan kabulkan doa Nabi Ibrahim ini. Disebut dalam ayat 75 surah Al-An'am kalau tak salah saya. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh waliyakuna minal muqinin. Demikianlah kami ajarkan, kami tunjukkan terus ke dalam hati Ibrahim AS, terus kepada roh Nabi Ibrahim AS, resi-resi kami di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi, waliyakuna minal muqinin, supaya Ibrahim AS menjadi seorang yang yakin. Ini yang kita nak ikut. Jadi kita ni jadi hamba Allah, taklah kita faham dari dua peringkat, peringkat syariat dan peringkat hakikat. Kemudian tuan-tuan, apa tadi? Keagungan Allah tadi mestilah kita faham. Di peringkat ilmu ini dinamakan mengenal keagungan Allah, di peringkat ilmu, di peringkat syariat, di peringkat akal. Untuk sempurna mestilah kita kenal keagungan Allah di peringkat hati, di peringkat hakikat, seperti Nabi Ibrahim AS tadi. Begitu juga tuan-tuan, kenapa diikuti setelah inna lillah? Sesungguhnya kami ini hamba kepunyaan Allah, Allah yang maha agung. Sesudah Allah dekatkan dengan sifatnya ilah, maka Allah ikuti dengan sifat yang kedua, yaitu Rabbun. Rabbun. Kan kita selalu sebut Rabbal Alamin, Rabbus Samawati wal Ardh. Jadi sesudah Allah sebutkan sifatnya yang pertama, yang penting ilahun, maka diikuti dengan sifatnya yang penting juga, yang kedua Rabbun. Rabbun itu bermakna Allah sebagai Tuhan
yang maha sampurna. Allah yang punya sifat-sifat kesempurnaan, maha sampurna, semuanya sampurna. Oleh karena Allah maha sampurna, rahmatnya sampurna, ilmunya sampurna, kasih sayangnya sampurna, keimanan, keampunannya sampurna, maka kita bergantunglah kepada Allah yang maha sampurna. Inilah yang disebut wa inna ilaihi raji'un. Kenapa? Karena Allah itu maha sampurna. Tempat kembalinya segala harapan kita, hidup kita, mati kita, dulu, sekarang dan akan datang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi wa inna ilaihi raji'un itu melambangkan hakikat tauhid rububiyah, inna lillahi tauhid uluhiyah. Di dalam Quran, tuan-tuan, kita boleh temui cerita-cerita orang-orang yang beriman yang sampai ke tingkat yakin, mereka ini bersabar. Antaranya tadi dah saya sebutkan ialah golongan ulul albab. Tapi malam ni eloklah kita tengok atau dengar cerita sekumpulan umat Nabi Talut. Nabi Talut ini diutus oleh Allah kepada Bani Israel, orang Yahudi. Ketika hidupnya Nabi Talut diperintah oleh Allah memerangi Jalut. Dalam perjalanan Nabi Allah Talut membawa tentera yang ramai. Tiba-tiba mereka diuji dengan sebatang sungai. Bila sampai ke sungai ini, Nabi Talut kata tak boleh minum. Siapa minum dia bukan umatku. Keras, tuan-tuan. Kalau nak minum juga boleh hanya dengan apa, menceduk sebelah tangan saja, sekali minum saja. Kalau minum sesuka hati, dia bukan umatku. Bila sampai sungai itu, tuan-tuan, 40 orang saja yang tak minum sesuka hati, yang lain minum sesuka hati. Ini disebut dalam surah Baqarah juga. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma fasala Talutu bil-junud qala innallaha mubtaliikum binahrin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iktarafa ghurfatan biyadihi fasaribu minhu illa qalilan minhum falamma jawazahu walladzina amanu ma'ahu qalu la taqata lana bi jaluta wa junudihi wa qala alladzina yadhunnuna annahum mulaqullah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan bi idznillah wallahu ma'as sabirin. Maka apabila Talut berjalan membawa tenteranya untuk memerangi Jalut, apabila Nabi Allah Talut ini keluar membawa tenteranya sebagaimana diperintah oleh Allah untuk memerangi Jalut, tiba-tiba di tengah jalan Nabi Talut kata, innallaha mubtaliikum binahrin. Wahai tentera, dengar sini, Allah merintahkan kamu, Allah menguji kamu dengan sebatang sungai di depan sana nanti. Faman shariba minhu falaysa minni.
siapa yang minum dia bukan umatku. Keras tuan-tuan, minum. Jadi terkeluar daripada umat Nabi Talut. Wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Siapa yang tidak minum sesuka hati kecuali dengan menggunakan tapak tangan saja, sekali saja, dia adalah umatku. Fasaribu minhu illa qalilan minhum. Maka semua tentera itu minum sesuka hati. Illa qalilan minhum, kecuali sedikit sahaja yang tidak minum sesuka hati ikut arahan Nabi Talut. 40 orang. Falamma jawazahu walladzina amanu qalu la taqata lana bi jaluta wa junudi. Sesudah menyeberang sungai, semua tentera dah nyeberang sungai, majoriti tentera cakap pada Nabi Allah Talut, wahai Talut, kami tak boleh perang lah, letih, kami nak baring-baring saja sini, rehat-rehat. Kalau engkau nak pergi perang, pergilah. Jadi Nabi Talut dia pergi dengan kira-kira 40 orang saja. Orang yang macam mana? Inilah yang sabar. Disebut alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah. Yang 40 orang ni bersama Nabi Allah Talut, dia tetap sabar. Mereka mengatakan menang kalah ini Allah tentukan. Banyak kali berlaku satu golongan tentera kecil dapat mengalahkan tentera yang besar. Akhir ayat ini ditutup, innallaha ma'as sabirin, sesungguhnya Allah itu beserta dengan orang-orang yang sabar. Kita dengar bang sebentar, nanti kita sambung sebentar untuk menyempurnakan kuliah kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un itu asasnya ialah tauhid, tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Bila betul tauhid uluhiyah kita, rububiyah kita, maka betullah ucapan kita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itulah yang membina sifat takwa kita kepada Allah, ketaatan kita kepada Allah, dan tawakal kita atau penyerahan diri kita kepada Allah yang maha sempurna. Bila kita sebut tawakal, tidaklah kita berlepas tangan tanpa berusaha, mesti berusaha. Nabi Allah Yunus AS bila berada di perut ikan, Nabi Allah Yunus bertawakal, tapi dia berusaha, bertasbih, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Karena berusaha, bertasbih pada Allah, maka Nabi Yunus AS dilepaskan dari 3 kegelapan, kemurkaan Allah, gelapnya laut dan gelapnya perut ikan. Jadi sama juga kita, bila kita ditimpa bala oleh Allah, kecil atau besar, ataupun kita dikurniakan oleh Allah kesenangan, juga itu merupakan ujian daripada Allah. Maka perlulah kita taat, takwa kepada Allah dan sempurnakan tawakal kita dan tingkatkan doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya tuan-tuan, tasbih Nabi Allah Yunus ini Allah ajar untuk kita. Allah ajar untuk kita. Walaupun tasbih itu menerusi Nabi Allah Yunus.
Cuba tuan-tuan, kalau ditimpa kesusahan, terutama yang hebat-hebat, berdoa dengan menggunakan tasbih Nabi Allah Yunus alaihissalam. Musim haji yang lepas tuan-tuan, ya tahun ini, ada seorang ibu di Indonesia, dia telefon saya. Dia kata, doktor, saya tengok TikTok doktor tentang tasbih Nabi Allah Yunus ini. Boleh tak saya amalkan? Saya ini menghadapi satu balak besar, ujian besar, fitnah besar. Dia ceritalah begini-gini tuan-tuan. Saya boleh saja, silakan. Lagi baik ketika ini ibu di Mekah boleh baca dalam Masjidil Haram. Kalau boleh dekat Raudhah. Hamba ibu ni baca tuan-tuan. Bila dia balik ke Indonesia, dia telefon saya. Alhamdulillah, Allah lepaskan saya daripada fitnah ini. Entah fitnah apa tak tahulah. Tapi dia kata dia kerja satu syarikat besar, ada masalah, 3 orang yang terlibat, 4 orang dengan ibu ini, tapi ibu ini akhirnya tidak terlibat. Kalau Nabi Yunus tuan-tuan bertasbih terus, kita tasbih terus ya. Apa yang saya ajarkan, kalau boleh malam-malam bangun pukul 1, pukul 2, sembahyang taubat, sembahyang hajat, ya, tawasul kepada Rasulullah, tawasul kepada Nabi Allah Yunus, bacalah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin sampai bang subuh. Apa-apa saja hajat-hajat besar tuan-tuan boleh amalkan. Dan ini dapat meneguhkan lagi tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah kita, dapat meneguhkan keyakinan kita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ni hamba Allah yang mesti taat, senang atau susah, kita terima dengan sabar dan kita yakin apa saja zahir batin kita diurus oleh Allah, kembali kepada urusan Allah yang maha sempurna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akhir sekali, siapa yang membaca tasbih Nabi Allah Yunus ini akan dapat pujian daripada Allah, sebagaimana Allah puji Nabi Yunus AS. Nabi Allah Yunus AS dapat pujian daripada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Laula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yaumi yub'asun. Kalaulah tidak Yunus AS itu menjadi orang yang terus bertasbih, nascaya ia tinggal dalam perut ikan itu selama-lamanya. Mati dalam perut ikan. Jadi cerita ni tuan-tuan bukan untuk Nabi Yunus saja, kita juga. Perut ikan ni banyak. Dunia, kita hidup di dunia ni perut dunia. Betul tak? Cubalah banyakkan, mudah-mudahan kita dapat meneguhkan keyakinan kita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi setakat ini saja. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa ummahatina wa li dhawil huquqil wajibati alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya.